Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saleuem seujahteura keu banmandum bansa Aceh, saleuem meurdehka limong boh watée nyang hana tuwoe cit. Nibak uroe nyoe, Abu Laôt nyoe bukanlah suatu untuk mencari viral di media Facebook, di YouTube-YouTube. Hana peureulée geutanyoe tamita viral dan hana tabangga that geutanyoe meuanggalkan diri, yaitu kombatan GAM. Hana peureulée taanggalkan droe sibagai kombatan GAM. Hana peureulée pun diakui, leubeh baik tidak diakui kombatan GAM daripada diakui. Leubeh baik dihina daripada dipuji. Bukan geutanyoe peureulée dihina. Memang karakter-karakter manusia ureuëng geutanyoe Aceh seubagian nyang jak u Malaya untuk peuhadu domba bansa droe inoe di Aceh. Memang karakter jih, iéleumé jih na kheueh untuk menghujat bansa droe, untuk mencaci bansa droe, untuk peuhadu bansa droe setiap watée ka toe lahé pilkada Aceh. Karena pakon? Di saat awaknyan jipeugah memperjuangkan Aceh merdeka, di saat geutanyoe taikuti peue nyang awaknyan peugah, peue jikheun lé awaknyan, bijéh cuak, bijéh lieh leubo NKRI. Sabe na lôn peutrang-peutrang bak bansa Aceh lewat video-video lôn. Seubeutôi jih keuluwarga-keuluwarga awaknyan inoe di Aceh banmandum udeb dalam payong NKRI Pancasila. Meunan cit awaknyan jak u Malaya, paspor Pancasila, yaitu paspor NKRI. Inoe di Aceh trok bak KTP keuluwarga awaknyan KTP NKRI Indonesia. Troh bak péng keuluwarga jih trok bak saboh keutujoh keuturonan. Sehingga jiteunaklah tanyoe, lahé-lah peujuangan Aceh merdeka di saat konflik. Karena pakon? Untuk membunuh karakter-karakter politik-politik lokal ureuëng-ureuëng nyan na kheueh dibayeue untuk membunuh karakter politik lokal nyang na di Aceh nyang ka lahé untuk menciptakan kedamaian yang akan ukeue abadi selamanya. Jadi pihak-pihak tertentu tidak ingin politik lokal ini berkembang, sehingga jibayeue deungon péng griek, jipeugahlah geutanyoe nyoe na kheueh péng griek. Seubeutôi jih awaknyan na kheueh bermacam-macam. NKRI jiteunak, Aceh Merdeka terkadang jiteunak cit, karena akun awaknyan na kheueh peuet-peuet boh sapo, lapan-lapan boh sapo. Fakta dan kenyataan, ék tacangkau akun-akun pihak-pihak tertentu. Jiteunak bandum awaknyan. Aceh Merdeka jiteunak, NKRI jiteunak, tetapi awaknyan juga dalam bingkai NKRI. Awaknyan ureuëng dibayeue, siapa yang bayar mereka? Kita tidak tahu. Tetapi yang jelas, pihak-pihak mereka adalah ureuëng-ureuëng yang untuk menghancurkan politik lokal yang telah tercipta di Aceh semenjak 14 tahun MoU Helsinki. Peugah lé awaknyan taperjuangkan Aceh Merdeka, nyan udeb di Aceh lieh leubo NKRI, lieh leubo Jawa. Nyan bahasa awaknyan. Tetapi justru sebaliknya, awaknyan na kheueh ureuëng-ureuëng dibayeue nyang lieh-lieh leubo Cina di Malaya, lieh-lieh leubo Bangla di Malaya. Jipeugötlah akun le-le sidroe-droe ureuëng, jipeugöt status, pengkhianat beginilah, pengkhianat begitulah. Seubalik jih awaknyanlah pengkhianat-pengkhianat bansa Aceh nyang na di Aceh. Dijak u Malaya, jipadu domba bansa Aceh inoe di Aceh. Supaya politik lokal nyoe anco berkeping-keping. Watée ka anco politik lokal, awaknyan na kheueh ureuëng dibayeue untuk peuanco politik lokal menyamar sebagai perjuangan Aceh Merdeka. Ureuëng Aceh Merdeka han jiteunak geupeujak buet lagée almarhum Paduka Yang Mulia Wali Muhammad Hasan di Tiro dan almarhum Paduka Yang Mulia Teungku Abdullah Syafi'i dan almarhum Paduka Yang Mulia Teungku Ishak Daud. Geujak buet ureuëng nyan sesuai deungon hadis, geupeujak buet untuk keu bansa Aceh. Awaknyan kon bansa droe jiteunak, awaknyan na kheueh ureuëng jibayeue untuk mengalahkan lokal di Aceh. Politik lokal akan dihancurkan. Setelah politik lokal hancur berlahan-lahan, nyoe kheueh kembali Aceh di masa era Soeharto. Tan lé persentase untuk dana-dana otsus di Aceh. Contoh ban nyoe, kana berita untuk mencabut dana otsus di Aceh. Akibat ureuëng-ureuëng nyang adu domba. Sidroe nyang cue péng dana otsus, akhé jih keuneuk cabot dana otsus untuk Aceh. Seudangkan geutanyoe Hasé droe, hasé bumoe droe, keukayaan alam droe bisa dicabut untuk dimusnahkan dana otsus untuk Aceh oleh pemerintah pusat. Entah apa yang terjadi, kita tidak tahu. Mudah-mudahan pemerintah pusat memikirkan sematang-matangnya. Mudah-mudahan tidak dicabut dana otsus untuk Aceh. Karena pakon? Sidroe pancuri, sidroe korupsi dana otsus di Aceh. Ha? Akhé buet nyang brok ureuëng laén. Contoh, lokal ka brok jinoe. Soe jiteunak? Ha? Eks kombatan GAM pengkhianat, PA pengkhianat, KPA pengkhianat. Sebalik jih ureuëng nyan kheueh pengkhianat-pengkhianat nyang kheun gob pengkhianat. Jak u Malaya peuhadu domba bansa Aceh, ureuëng jibayeue awaknyan untuk menghancurkan lokal di Aceh, supaya lokal nyoe hana lé berkembang, supaya politik nasional berkembang. Nyoe beutateupeue lé geutanyoe bansa Aceh. Óh lheueh jipeugah treuk akun Abu Laôt palsu le that. Abu Laôt hanya dua boh akun. Hana le. Tapi wajah asli lôn pakai. Nyang saboh Yusri Mahendra Ade. Abu Laôt Combat Ade, nyang saboh treuk na kheueh Abu Laôt Combat Ade Singa Nagan Aceh. Nyan akun lôn dua boh. Lôn hantom pakai akun palsu. Justru awaknyan nyang pakai-pakai akun palsu, sép le sidroe-droe ureuëng troh lapan-lapan boh, troh peuet-peuet boh, troh nam-nam boh, troh limong-limong boh sakoe. Pura-pura jih awaknyan ramé that pasukan. Komentar keudroe, jaweueb keudroe lom, teumeunak keudroe lom awaknyan. Nyan ban ilée. Na lôn teumé akun jipeugah Abu Laôt nyoe mencari simpatisan kepada KPA dan PA. Hai, cuma hana lôn peugah nan, na lôn simpan. Lôn Abu Laôt nyoe kon untuk jak mita viral, kon untuk jak mita péng bak YouTube lillahi ta'ala, dan kon untuk jak cari simpatisan bak KPA dan PA. Lillahi ta'ala, dengan karena Allah, hana peureulée lôn jak mita simpatisan bak KPA dan PA, walaupun lôn sidroe eks kombatan GAM di masa konflik. Karena Aceh ka damé tanyoe, ciptalah kedamaian yang sejuk dan hakiki, tidak perlu pertumpahan darah terhadap bangsa yang tak bersalah. Bék ta-ong-ong droe. Meunyoe hana yö, sabe-sabe lôn peugah, jak ju bak Abu Laôt. Kalau na pun rakan, yue jak bak Abu Laôt. Merdekakan diri kalian sendiri. Merdekakan diri kalian sendiri. Merdekakan iman kalian. Lôn hana malem that. Tetapi merdekakan seluruh keluarga kalian, merdekakan abah awak kah, merdekakan lidah awak kah, merdekakan bibi awak kah, seluruh tuboh isi asoe dalam luwa dalam, kamerdekakan ilée, barô jeuet kamerdekakan nanggroe seubuah untuk keuneuk cok merdeka. Droe keudroe awak kah gohlom mampu kamerdeka. Lôn gohlom cit, lôn droe keudroe gohlom mampu merdekakan diri sendiri. Tapi lôn ingin memberikan saran. Jadi sigoe treuk lôn peugah, Abu Laôt nyoe lillahi ta'ala, deungon karena Allah. Ha? Lôn hana peureulée lôn jak mita simpatisan bak KPA. Hana peureulée lôn jak peugah droe, ha? Jak bangga droe untuk diakui bahwa lôn eks kombatan GAM. Hana peureulée. Hana diakui pun hana masalah lôn. Karena lôn hana pernah lôn mengemis 1000 rupiah pun, hana pernah lôn mengemis bak partai-partai Aceh dan bak KPA dan baik pun bak partai lain. Tetapi lôn sesuai dengan jalur, ha, jalur lôn jak, jalur lôn jak, kesetiaan lôn, ha, kepada darah bangsa syuhada nyang ka syahid. Teumasok keluarga lôn na cit nyang maté kon keluarga awak kah mantong. Awak kah ka plueng di u Malaya watée konflik. Jinoe ka kapeugah perjuangan Aceh merdeka, ka teunak bangsa laén. Padahai awak kah khusus cuak-cuak masa konflik ka plueng u Malaya. Ka deungoe bak abéh, han ka deungoe bak bék keudeh. Nah. Peureulée awak kah teupeue watée ka kheun keu bangsa inoe di Aceh. Lih leubo NKRI, lih leubo Jawa, lih leubo Pancasila. Justru keluarga-keluarga awak kah banmandum udeb di bumoe Aceh di bawah payung NKRI Pancasila. Troh bak KTP dari klah 1 SD sampoe lulusan, ka na meutamat tan. Sabe lagée awak kah meutamat tan. Hana hayeue Abu Laôt nyoe, hana hayeue, tetapi siap lôn hadapi apapun yang terjadi. Karena pakon, dari thon 2014 sampoe angka troh 2019 nyoe mantong awak kah watée ka toe pilkada ka lahé keulompok A nyoe, keulompok B jih, keulompok C, keulompok D. Nah, peugah Aceh merdeka. Padahal awak kah justru ureuëng dibayeue oleh lawan-lawan politik yang akan untuk memusnahkan politik lokal di Aceh. Kalau memang awak kah keuneuk peujuangan Aceh merdeka, dari awai ka lôn peugah, tawoe keunoe u nanggroe. Si muprang. Muprang ju deungon Indonesia. Lagée geupeubuet lé wali lé, sigoe grak. Nyoe peugah teuk bacut-bacut, begini begitu, awak kah justru ureuëng jibayeue beukeudok peujuangan Aceh merdeka. Bansa Aceh bék lé peubloe bansa Aceh. Bansa Aceh butuh kedamaian. Bisa meminta kepada pemerintah Jakarta secara damai, secara baik-baik, tak perlu pertumpahan darah. Insya Allah akan berhasil. Dengan izin Allah akan berhasil. Pajan hana tatujan, tetapi pasti akan berhasil dengan izin Allah. Tidak perlu kita menumpahkan darah terhadap bangsa yang tak bersalah. Lôn keluarga na cit maté. Syedara lôn, aduen lôn keudroe saboh ma saboh ayah. Lôn keudroe na cit keunong aneuëk beudé. Oh, Abu Laôt peureulée meugah jeuet diakui ék kombatan GAM. Hana peureulée lôn. Hana hayeue that nyan diakui ék kombatan GAM. Hana hayeue nyan. Hana gaji. Hana gaji. Baik pun pihak KPA. Pihak KPA hana nyang beungéh keu lôn. Justru ureuëng-ureuëng nyang jibayeue nyan. Plueng u Malaya, beuhadu domba bansa droe. Pam ipoh deh. Mantong silom teumeunak, hana sadari droe. Maka jih geutanyoe bék bangga diri bak Facebook. Meurumpok langsong ngon Abu Laôt. Abu Laôt beutôi-beutôi kupeugah lillahi ta'ala, siap lôn hadapi ureuëng kah. Meunyoe mantong meumét jaroe, ha? Mantong ék lôn lawan ureuëng kah, kareuna Abu Laôt nyoe kon tipe-tipe peungecut, kon tipe plueng. Kon tipe plueng. Nyoe peugah di Aceh, oh tacék kai Malaya keudeh. Watée gob bela Islam, ka neuteunak. Meunyoe kon ureuëng droeneuh, ureuëng bela Islam tateunak, NKRI tateunak, ureuëng peugah Aceh merdeka tateunak. Ureuëng kah pun ka peugah Aceh merdeka. Nyan droe awak kah peugah peujuangan Aceh merdeka. Óh lheueh nyan ureuëng ikuti arahan awak kah peugah Aceh merdeka pun ka teunak. Watée gob ikot milad inoe di Aceh pun ka teunak. Awak kah hanya beukeudok nyan. Ureuëng jibayeue untuk peuanco, meunyoe ka anco lokal di Aceh, ka seunang awak kah, ka mudah awak kah. Jadi bansa Aceh, bék lé teupeungaroh akan ukeue nyoe geutanyoe. Tadong bak saboh geunaréh, bak taloe nyang han putôh. Bék lé teupeungaroh lagée-lagée nyang ka awai. Bék teupeungaroh deungon hal-hal teuteuntu, deungon keulompok-keulompok nyang mengatasnamakan peujuangan Aceh Merdeka. Insya Allah, Aceh nyoe akan meuhasé deungon seucara damai apabila bansa Aceh dan rakyat Aceh nyoe meusaboh droe bak saboh geunaréh indatu geutanyoe. Apabila bansa nyoe Aceh dan rakyat Aceh meusaboh bak geunaréh, saboh geunaréh indatu, insya Allah akan meuhasé geutanyoe buet nyang tapeubuet. Nyoe nyang peureulée tateupeue lé geutanyoe. Ya. Hana peureulée geutanyoe teupeungaroh deungon pihak-pihak adu domba nyan. Nyoe harapan dari Abu Laôt. Abu Laôt nyoe kon mita viral. Cuma ingin saran kepada bansa Aceh dan rakyat Aceh, bu meusaboh droe ukeue nyoe, bak 2022 nyoe, bu meusaboh droe tadong bak taloe han putôh, bak geunaréh nyang kong, bak rot rauh indatu, insya Allah tanyoe Aceh meuhasé deungon cinta damai tanpa pengorbanan nyawa dan korban jiwa terhadap bansa Aceh. Habék na lé pertumpahan darah terhadap bansa Aceh. Insya Allah, meunyoe geutanyoe tadong bak saboh geunaréh, akan meuhasé buet nyoe seucara damai. Seutetes darah pun jangan lagi mengalir di bumi Aceh. Insya Allah meuhasé, meunyoe geutanyoe tadong bak saboh geunaréh. Pike keudroe, pulang pike bak droe bansa Aceh nyang meutuwah nyang mulia. Nyoe nyang peureulée teupeue. Bék lé teupeungaroh deungon keulompok-keulompok mengatasnamakan peujuangan Aceh Merdeka. Awaknyan na kheueh ureuëng-ureuëng jibayeue untuk mengadu domba supaya Aceh nyoe jeuet le ro darah lom di muka bumoe nyoe. Ya. Jadi han seuleusoe-seuleusoe, tetapi meunyoe tadong bak saboh geunaréh, tawoe bak keulayi bak asai mula, Aceh akan meuhasé deungon cinta damai. Rakyat Aceh, bansa Aceh, bu meusaboh droe, tadong tameumat jaroe bak taloe han putôh. Bak beuneue nyang kong beuteugleng lagée teupula, insya Allah akan meuhasé buet nyoe deungon cara damai tanpa pengorbanan jiwa, nyawa, dan darah. Itu yang kita inginkan bangsa. Peugah lôn, ipeugah bijéh Jawa, ka peugah deh nyoe. Hana masalah nyan. Nyoe kheueh Aceh tok-tok cit, Aceh asli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.